Dyma wefan Plaid Cymru ar gyfer ymgeiswyr Plaid Cymru yn etholiadau i'r Cyngor Sir Gaerfyrddin. Mae hon yn wefan bwysig iawn, achos mae'n cynnwys manifesto y blaid ar gyfer bobl Sir Gaerfyrddin, ac yn cynnwys hefyd llawer iawn o wybodaeth i chi am Blaid Cymru. Y peth pwysicau i'w ddweud yw hyn. Ar ôl tair blynedd ar ddeg yn rheoli Sir Gaerfyrddin, a yw un amser i newid Meryl Grafel fel arweinydd y cyngor. Mae'r dewis gyda chi, ond mae Plaid Cymru yn cynnwys dewis arall i chi a gobeithio byddwch chi'n cefnogi y blaid yn yr etholiadau.